Ein frostkalda vetranott gekk ein mús og mól niður í búin. Hetta var hann sjálfur, Magnus Musikus. Hann hei húna sér allan saman dagin, men nú var hann kaldur. Ég haldi að helin næstan fristur. Svo fæði Magnus Musikus og röndi að verja að hann lenga helan fyrir hugatni. Hann rann aftur himmelhög hús að leita sér sjálf og bænt þá var hann húrlega núp. Músen smögti sér inn var hann húrun small og las. Inni í húsnum var enn myrskari enn utanfyr. Men það gjörði Magnus í ongamón og hann fann sér allt fyrir ött og enn hól. Svo, Magnus góð, segi hann innan tanna og kundi sér kampen. Her verið gott að kvíla til í morgnar. Góða nótt. Tullja morgnun eftir hördist á eitt lögi ljó og Magnus Musikus kvaklaðist við. Hann klar vaknaði og keiði út úr hólinu. Og býfur honum skikti ein lóandi gilt harpa við hann átæli af ströndjum. Magnus Musikus hugti að harpinu. Som ég heppin, hugsaði hann við sér sjálfum. Hett jú eitt ljóföru som menneska brúkar og som lengi að beplati að sér frá. Ég fyrir að gauma mig ångstæðan og lusta. Konan við hörspunni hugsaði svo nekk að stilla ljóföru að hún ansaði alls ekki eftir Magnus. Hún svætjaði tónanar og líjaði þar allar vegir til allir samlir ljó á höllt Og þetta tók lengi tói, tói hver einasti strongur átti svoin sérstaka tóna. Knapplega hördist eitt önskurlit úl. Magnus Musikus var svo illa við að hann mundu tótti nýr úr henni eskju og lá á gölvunum. Oi! Hvað var þetta fyrir neka? Hugsaði hann og hugtu nýr í eskina. Her lögu trutjar, blenkar, pöypur. Þetta sér spennandi út, hugsaði Magnus og skundaði sér borstur til onkur tröyfi eftir eskjunu, tók alla trutjar pöypunar og setti þær saman til að lengt rör. Þetta vústu sig að vera ein silvurlitt flöyta. Flöytuleikarn litti hann upp til varannar og blóstu. Som Magnus held að ljóa hefur vel. Men nú hördust eitt lögi ljó. Hjálp, mundi hann tjetta verið rongstannu? Magnus Musikus kvakk við. Men nú hördu Magnus að þetta verið öngin tjetta. Ein meður mól aftur og fram við hóndnum fyrir munnum og gaf henda lögna tónan frá sér. Hvað byllar hans her inn? Hugsaði músin. Veit hann ekki að hér verið lagt að rattli ljóföru? Bænt þá lítið meðurinn öll blengt ljúurhóll upp til varana. Hann hei bara blóst í munstu ekki að mjúkja sér varana. Og nú trínu flöyri blasarar við skitjandi ljúurhóllnum inn á gölfu. Magnus hugdi stórögtur að öllum somnum. Men svo kvakkan við og laut upp loft. Tví stóru dropar komu regnandi um hann yfir hann. Nei, olvara! Það fer að regna inn í hér? Magnus ristu vetna á sér, hampaði sér kampen og laut aftur bak. Her svo hann eina konu som snæra í onkrum vafstri á gyltun rörum begi hýjar og hýjar og ristu vatn på sjúr. Magnus leip upp ur hýlnum. Og bænt þá hördust eitt ögilegt dún. Gölfur ristust og Magnus fór upp að sjálfa allir sem hann ver. Þeir ögilegt sem það laukar úi. Þetta maður vera að sjálfti. Hugsaði hann, hugti upp í loft og helsi bera eiga við hana brölandi björn. Ú, nú vera gælin endi. Dúnu fana í bústur Og nú sá músin að þetta verð bara en check-up við rísa stórun ljófur. Magnus kvíkaði sér bústur, men kontrabasslækaren held á að strúka þar tjukku strönginar við bóan.
Flere tøvnlagare trinne nu inna paddlen, men da jeg derfor undra spela, ljóa jeg alt som en hurlevese. Ikki eit ja vágreitur, segir Magnus innan tanna. Du er selvfølgelig alls ikke å spela. Han hugdi at han fjólleikara, som held om endan av fjólinu og snæra i okkurst atter og fram, samstundet som han streik boan etter strøngjelum. Tónin danta i upp og nýr. Magnus Musikus kundi sér hugsunar semur kampen. Sumt hefur stuttlet að rönta spalt. Han valdi og eitthvað um fúinast og snott hærnum búrsljúr. Hetta man fyrir að ljóa vekkust, hugsaði hann. Men hver finn ég með hann að stang? Hann tröf eftir helanum og streik hann yfir hæri. Her kom ongi ljó búrsljúr. Sumt hefur tjælit, held Magnus, men svo hörði hann máli og í fjólaikarn. Hefur onkur áttu gún harspeks að lana mar? Ég skundaði mér svo öllt að mútt liggur eftir við hús. Jú, her, sér svo vel. Fjálleikarn gnudja í harspeks í möldu búaharnum og held húagáur á að venja. Som det nu ljóði vel. Magnus tuskaði yfirlenda undarlega klumpun. Hann knudjaði helanum móti harspikslun og leiði hann einafer að træt við móti til lenga snotthárnum. Og nú sang það og darraði. Hei, stuttlet! Held Magnus og spaldi og spaldi. Tónun svadjaði upp og nýr þegar hann tampaði eða slekaði hárri. Magnus Musikus var som mys flest, og honom domte best tar høvetånene. Tui-tua er han herare og herare i høyre, og tånen hakkai og hakkai, var vekrare og vekrare. Magnus Musikus var høyt bortstrøy til vøkru tånaverene. Men så... Slittnei ta fyna snottar. Tarene sprukte ur øynene. Det er ikke bare som han sier at jeg var tøvnleikere, hugsaði Magnus og torskaði sær ein. Men hvað var nú hatta? Han glömdi holdt at han var illt, tói nú hördist okkur lögi ljó at han fyrir fjólleikarna. Magnus vendi sér við og svo eitt trepetti detta gólf. Her lágu flæri lúdil sprek som sá útlefra að fúinasta slega, men þeir voru øyliga tunn og í örun endan. Hiss! Hett er eisnett vanald ætt. Ég satt lengt út á notta og teltu blu og hett er hér. Ég slett ikkje svo gæl. Fagottlaugarn blosti og í þeir samansettu spretjina. Þeir ljóa er næstan som varða en ránur og í gorrei, men þá hann er festei og hann klænan krók som stó út úr ljóförnun, hordist hann veldi í fagottaun. Klarinettkonan tók eitt nýtt trepetti, slökkti það som einu slöjtjusnæs og leiði það móti ljóförn. Svo rendi hún að lutlan runding upp á endan af klarinettinu, totta í eina skrúu, blosti úi og segi, já, nú ljóa nekv betur. Ennana fyrr hördist eitt undarlegt ljó, men hetta ljó kom ikkje frá nögrun ljóförn. Nei, þetta ljóði som góran og í göttnum. Magnus var nemlig að góri hungrafur og hann var svo glæfur þegar hann ber eiga við hann ostabýta upp í hann luttlari hill. Hann leip að stega. Öndin hann sagði eftir að Magnus Musikus kleif upp á þetta luttlu hillina. Her uppe veru allsins lögnu lútur, tól og ambo og ein ostur. Nammi, nammi, namm! Hugsaði Magnus og fekk sér en stóran bita. Bú! Sumta var tjælit. Hatta var öngin ostur. Hatta var að slega á skungummi. Gult, salt og alls ekki etand.
og om man har som gula, gummikjenta tilfærnen, lau saman sett viarblø som luttla prinsesser av mjukare madrasso. Og bålækaren vendt seg vi og tåg eit av bløven. Han garra i uta av samme hot som fagottlækaren, rendte det i et løyt i hål overast av ljåførnen og blåste ui. Og nu hørte du alt tånarei, bei opp og nyr, som han dotte vel. Magnus var halt offeren av hos i imuskan tåna ljåføren i hod. Alt i øynun takna og ødl. Tan fremste fjolleikaren hevja i boan og peika i bænt iver av Magnus. Å nei, kan jo! Hugsa i Magnus og fjolter kom oan. Blåsarar, gjere så vel og stille. Og bålaikaren prika i tåle, bænt her som Magnus la fjolter og blåste en lengan, lengan, lengan tåna. Allir blåsarnir blåstu kvör og sutt ljóføru og lea og tei etter tónanum tja og bólaikaranum. Så janne stilla og strúkarnir allar strönginar. Og en mevur at træt kom inn a gulvi. Han hei anki ljóføru, men en luttlan og klænan stæv. Han tók i hóndna til fremsta fjólaikarnum hukte ut iver orkestret og sier «Gå an det! Vi letja fire vi polero!» Så hevja i han armanar og öll takna og hukte på han. Magnus Musikus leip nira gulv. Orkesterløyaren hevja i armanar eit vet langur upp og letar færa dandande mjuklia nyretter. Og nu får trommeslåaren a spela. Ljödliga och drejande och i takt vid rörslarna till orkesterlöjarmon. Strönjalöjkaren är klubbt och i strönjarna och om man fyrir den taktfasta trommoslottren kom och flöjt och tånan är svöjmande. Magnus helt andan och lursta i ett län. Tånene var så piprande vajter, men korsene var der bæge, dreende og løntarfodle. Han held seg vera staddan og einun dandande skudje. Ta i fløytan var liu, ta og klarinetten vi og spalte alt lege av nudjum. Magnus held at det vera så stuttlet at han hei helst vilja hårst lege atter og atter. Nu åtte fagotten törn. Tånlöjkren var syrgeligare och Magnus helt fagottna vera om att gråta. Trommunnar heldu á.
Og det dæbra leie nestan tåra jo ut og luttel og klarinett. Magnus Musikus fikk trea for Brinkla. Han hugsa om lengkapan som hei sagt honom fra at du inte slia människa til omlöjsel. Søvnar fra tøytøyne, ta i han var mus og huset tja kjentast av tøvnaskalten under bynen, var å øyna standant. Her hei tøvnløygrun ljaua bæg i nått og det. Magnus langtust etter lengkapan. Men høyast hon og langtest var akkurst vid trommeslottsen og i byrste ogna vøv. Tånane var røysne bjerstar igjen av. Og i fyrstane skilte Magnus ikkje kve han tar nudje tånane kom, tog fjollarkarne litt og ikkje fjollnar oppe loft, men slå av strandjenar som var ordet gittarar tar spaltoa. Langkur atter i orkestrun var et løg i ljåføru vi stårare kulo og endan færre under at låta. Magnus var grøy i rom at öll ville släppa spela hetta goa le, annakvars ønsam öll. Etla saman vi örum. Trompeten spalte duo saman við fløytum. Saxofonen stoppa framför kvör skär. Bäget han stora tenorsaxofonen. Och den luttla sopransaxofonen. I hotten i åtte tørn slåpet Celestan og tver luttlar piccolofløyder jeg spiller vi. Søgjane spalte og bøgjene saman vid klarinetten. Trombonen ønsamøll. Allir treblasarnir í øynum.
at enda stå på fjolnar at spela kjolt leie. Fjolleikarne lødde ljåførene opp at vengene og strok og strøntjene vi boer. Lentje tåna runde fra dem som gantatrakker og i vågen med tatt våve klæg. Åh, Magnus Musikus, hette er så sannlig at det større bæst at du nærkant hun til rør. Allt orkestret spalte nu saman i øyne. Öll tøktust spela og öllun alvu. Og summer av blasar var utkinnar egin. Larmeren var om at gjør han øyre. Hetta var allt og veldig tånaverst til han var utla mjus. Magnus Musikus rönti at leita seg sjó ut og tjukka tjaldur. Han krökt ut her tjukk og klöppnar i flöjalu og kleiv upp. Longur, longur, upp, upp, helt Magnus Musikus til tónleikrun endliga var höskandi fyrir til lutlu músaurinu. Úr erfa sá hann nýjur í skallanar á öllum tónleikar. Tar voru holt vust næstan 100 í tali og summur at sindi skallustur. Tónleikrun var nú enn herrari og nú Øræða fyrir Magnus. Arn han visti av, ver han leysur upp frá og fór við øyligjaru fyrir nýr. Oi, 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 hetta sér ikkje gott út. Men enden ver, at han kom áskalavur nýr og gjerna stóra skröyr. Ta hann stekka í, let hann eigin upp. Han lá inn í enn rísa stórun skuinandi molmrör. Det tøktest være omøyligt at klippe opp ut. Bænt ta takna i tånleggen. Orkesterleieren benka i stæven i pulten. Kvært bægir, Torbjørn? Spurte han. Jeg vet ikke, maestro. Jeg fæg ikke en eneste tåne ur tubaen. Tubaleikeren suffet. Anda i djupt inn og blåste harst og ljåføre. Magnus følte hvordan han høyta luften kittla i hann om tattnar. Han var enda ur nyrju tubain. Hjelp! Hva skal jeg gjøre? Hugsa i Magnus og fekk øyla illt i bjudjun. Det var ikkje gott að vita hvað hetta fyrir að enda vi. Tubalaikarn anda i innatur og blosti enn herrar. Men ondje batt. Så anda i tubalaikarn inn fyrir tri og fyrir og blåste av öllun alvu. Magnus mersti eitt øyli trust og forsyndjandi upp rörnum vi önnum drinjandi tupatóna. Magnus sveima i högt upp i loft og i en stóran runding yfir og imóti trombonum. Han fekk trivi i öyni av dem bænt som orkestri atti for undra spela. Trombonleikaren drev trombonsledna inn og ut. Hetta var stuttlig. Men nu var Magnus nästan örr av öllum larmen och han släppte tätjen, skrödde höllt ovan av klimskalna och i fåru om koll samma vid allsins släliga och förum. Bönt som orkestret var livet att spela och orkesterlöjaren hej steggat till sista tånarna. Tånlöjaren vände sig vid, pura offern, tar brust ut ur av flänna. Steggor, röpte orkesterlöjaren. Tånleikaren røstust og remte seg, og æren tar fåre av paddelen. Ah, nu var det godt vi gjennom kaffemån. Magnus anda i djupt og hampa i serkampen. Han gjør det av, er færa at han har ødlen hinun av vita om ikkje okkurst etende vera å finne. Og en av luttla løte søttene held venningen fram. Men Magnus var verandi at han fyrir paddelen og narsla i bremmålar. Med en orkestre helt å ha spela.
Ta i vennin kjemmer av, pakka og tånleikarne ljåførene nyer og fyr til hus. Magnus var utlikvavr. Han fikk ei og et mjukt teppe under til ståle trommene og gjør de av å båre seg herrene løte og i frie og navn. Han hampa i seg kampen, og en av løte og søttene la han i fasta svøvne. Han vakna i ikkje ta i tånleikarne kom og atter. Han vakna i ikkje ta i sæleren fylltest av åhøyraren. Han ikkje så fratt som rakna i vi ta i åhøyraren klappa av fyrir tånleikarne. Nei, Magnus Musikus svev som en støyn. Du kanst ikkje hugsa deg hvordan han kvakk vi ta i tånleika framførslan for å gongt vi gjennom kvöllum bresti ut i ståle trommene og eit ordans brek. Ta ljaua i som veren gikk under. Magnus sprakk av føtter og hørte hvordan lurene gjeldte. Målnblasarne var ansamadra paddlen saman vi öllum trommeslåarne og spaldu og eit tignarligt versk. Sæleren var av tremur af fölkje, og ljóskastarne lustu at har vel og i latnu tónleikarne. Magnus Musikus åtna i hjarta, og held lötnuna vera bægi og hatugjarlige og haperslige. Ta i høyers fanfaren var av, klappa i Magnus så harsht som han var hinun og avhøyren, at han var reier i lekkvunnen. Hiner tånleikaren trinu inn av paddlen, og Magnus nøtt i høyre snøyja seg ut i sælen til avhøyren. Hesen går av gengren var ikkje fyrir mus, det er visst igjen. Men nu var at du kvist, og orkestret gjorde sitt røyer å fære under til neste verset. Og så spalte alt symfoniorkestret. Magnus Musikus svøyma i sted iver himmel og hev, holdt ut og ta vui og ver til han var pura og hjelv. Da et hans søgneste tøvnen var spalter, var pura kvist under løte og en fagnaveren runker. Bøttene er søvd under linje av Magnus og skåret i råp og hukte bråsant i at kornøren. Bravo, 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 bravo! Orkesterløyeren let orkester røysast. Fist hei og høttes på alt solo, ått, fire og andre etter, og søgjøn, ått sånn. Onkur handa Jón með blómutissu og hann bukkaði fyrir fölkjunum og fór út á pallinu. Men fölkju í sælunum held á að klappa.
Er enda etna i sted som öll høttu vøvn. Orkesterlæjaren kom rennandi inn og vaipaði við örmum. Ljóförinu voru hefja og symfoniorkestri setti ui að spela eitt eikalega í öllum domti elbera vel. Á sprengjirsandi. Hei, rúku á stea. Magnús hörði hekvadún og gnetjandi trompetir og þeir hafa tójarni í hotninu myndu að villar vittur og úlandi óvegur. Þetta var eitt versk tvíspóðandi rossafylg og enginn í vundið. Sælren var av gåse da leien var denne. Avhøren lop og føtter, klappa og fløyta og trampa. Orkestret røstes. Og orkestermøren bukka og fløyen og fløyen. Så var livet. Magnus var så hotigen at han fikk nesten ikke flotse. Han sa at tøvnleikeren holdsfevnast og færa av paddelen og åhørerne halt av sted. Hetta var det jeg var i Viko, og nu har vi eisen i okkurta sida fra, just som lengappen. Hoksa i Magnus Musikus, velhurter, og trittla i atter om paddelen. Jeg halte at jeg ledger meg her nere i bassen. Så får jeg suttja hva hender i morgen.